Guys, shoutout ko lang pala sa tita ko kay Lolita Dotolio Cabrera Bundo, magbe-birthday ngayong 8 ng taga Tabok Hindang Leyte. Happy birthday tiya. Ako pala anak ni Paterno Dotolio na taga Hindang Leyte. Happy birthday po. So guys, ulitin ko happy birthday kay Lolita Dotolio Cabrera na taga Tabok. More birthdays to come.